ಉಪನ ಭಿಕ್ಖವೇ ದುಃಖಂ ಮರಿಯ ಸಚ್ಚಂ ಜಾತಿಪಿ ದುಃಖಾ ಜರಾಪಿ ದುಃಖಾ ವ್ಯಾಧಿಪಿ ದುಃಖಾ ಮರಣಂ ນະມະສະການຖວາຍບົງຄົມໃນນາມພະກາລະນາໂຈມມີຕໍ່ປະດໍມີປະພິອັງນົງພະອັງທີ່ປະອະຮັນດາພາສາຕ້ອງຕາດັງໃນຍະຍະທໍຕຳປວງໂດຍປະໄປຈຸມພວກພະອັງກັດມີຄູອາຈານາປະດາວພະອັງລາປະທານມີ 2 2 2 ເຮົາມີກິດຕະຕະຄົບນາວິລິຍະຣັມພະເຍບັດທານຫນ່ວຍເພິ່ນເພິ່ນວ່າໃຫ້ວິລິຍະຣັມພະແມ່ນມັນມີປະ 8 ມີ 8 ໃບໃຈຈັ່ງຈະ 4 ມັນນະໂດຍກໍາກໍານັ້ນຄືມັນດາເລືອກາງີໂດຍແມະແມະນີ້ກະດາເລືອກາຖືດໍານາເກລັງແຈະສໍາດາເລືອກຈຸມືໃຫ້ນັ້ນບັນແດສໍາດາເລືອບັນບັນອາຫານບໍລິໂພກ ອັນນະວ່າອັນນີ້ສັດໃດເລື່ອງຖືຍັງຂຈິລຜູ້ຍັງປະຖອຍການພຽຍາມແຕ່ບຸກຄົນແນ່ນີ້ມີສະໝາດໃດລູກວິຈານາກໍຈະປະລົບໃດພຽຍາມໃນສາເລື່ອງນັ້ນໄດ້ຕອນນີ້ໂດຍເລື່ອງຊື່ໃຫ້ຈັບດຳຊື່ຍັງຈັບດຳຂຈິລໄດ້ແມ່ນແຕ່ຊື່ໃຫ້ອັດຈັ່ງຖືອີ່ໄດ້ມັນຈັ່ງນະບໍ່ຍັງກິດທໍາດາຊື່ຍັງຈັ່ງຖືອີ່ໄດ້ แต่สําหรับเนี่ยได้มีการภิญรึกก็ไปจับดําชื่อนั้นให้ลูกถือไปปรุไอ้ปรุบ่การณาบ่ชื่อทงวนเด้อก็ถือเล่นกาดแม่นนะก็บ่ชื่อกันน่ะทงวนกันน่ะคลั่งเว้ยถือเล่นกาดจ้าอาเทพแต่ชื่อเตาเนาถือบ้านนี่ก็เนาแต่ถือตอนนี้บ่นะหรือก็ถ้าชื่อเราวิออดโลตวิออดจีเราวิสลับเด้อก็เว้าบ้านถือจังถือวิให้อาเทพจับดําชื่อนั้นเนาถือบ้านถือให้แม่นนะเห็นเด้อ ไอ้ทั้งอ่อนนี่ยังศึกษาโดยยังตะเลยก็ไปฆ่าយើងចូលដល់ไปเตเจตสิกไปเตเจตสิกมีក្នុងអង្គឈានណាក្នុងមានចិត្តដែលយើងរៀនហ្នឹងណាមានមានไปเตไปเตអញ្ចឹងអង្គឈានមួយណាយើងរៀនបានអង្គឈានប៉ុន្មានណាដែលយើងរៀនមកគឺមានវិតកៈចារៈចារៈហើយចូលไปเตនេះឯង ไปเตนี่ไอ้มวยเตียนที่อังเชียนมวยเตียนอังเชียนที่ 3ที่อังที่ 3របស់เชียนก็ไปเตมีวิกหะทาไปเนยยะเตไปเนยยะเตกายจัตตังตัปเปเตวัฏเฐไตเตวิไปเตธรรมจิตដែលឈ្មោះថាไปเตព្រោះអត្ថានិងកាយនិងចិត្តឲ្យ ឆែតឲ្យរីករាយឬញ៉ាំកាយនឹងចិត្តឲ្យចម្រើនដូចជាការបំទុំតែរីកតឲ្យឯគេការបំទុំញ៉ឹងការឈប់បងការឈប់ដូចជាការឈប់ដែលរីកមិនបានប្រៀបធៀបដូចការឈប់ដែលរីកដែលរីកវាពេញមែនទេញ៉ឹងយល់ វាពេញលក្ខណៈវាពេញល្អបើវាមិនតន់រីកអានឹងវាអត់តន់ពេញបើឬក៏បើវាសពូនទៅហើយអានឹងវាធ្លាក់ទៅវិញតែដល់ពេលលក្ខណៈដែលវារីកនឹងវាពេញលក្ខណៈល្អបើប្រៀបធៀបដូចចិត្តដែលចម្រើនចម្រើនចម្រើនកន្លែងនេះមិនចម្រើនដែរគឺចម្រើនដោយចិត្តនឹងវាអត់មានសេចក្តីក្តៅក្រហាយតោះនេះណាអត់មានសេចក្តីត្រូវការអ្វីដល់តែថាវាឆ្អែត ម៉ែយើងប្រហែលឆ្អែតឆ្អែតចិត្តអញឆ្អែតចិត្តណាអញអាចឆ្អែតចិត្តដល់ខ្មែរយើងនិយាយហ្នឹងឆ្អែតហ្នឹងជាបិទេនឹងទេមែនទេមែនទេជាអីចាជាអីគេអញឆ្អែតចិត្តណាអញអត់ខឹងនឹងលោកចាស់បើជាតោមនុស្សវេទនាក៏រួមជាមួយនឹងតោសមូលចិត្តមិនចឹងមែនទេ ពេលខឹងរឿងអីខឹងនរណាណីដល់ខឹងកូនខឹងចៅអញឆ្អែតហើយអញឈប់និយាយឈប់ស្ដីអញឆ្អែតហើយ
chẳng phải chạy nó phải nhận nhiều bạn quay tệ nó mà chạy chạy chặt nâng ở tệ và nó chạy có xa rồi chạy nó mình chạy đôi quay tệ mình chạy đôi đi đi nè mày đấy mình chạy đôi chặt cho mà ra nè về nâng phong cao cả hai phong khăn của phong tôm mà nó phong cả tục nó và nâng nó phải ghế ແລະຈະລາມເຄີສມາຈະອາດໄປເຕັມນັ້ນຫັ້ນຍັງຍົກເປຍຈະອາດເດໂດຍຍັງຍົກຮົບໃບຈະອາດຍັງຍົກມີນຶກສະໄໝເຄີຍຫມົບຊງາຍອີ່ຕິດເດອັດເຕີບໍ່ໃຫ້ເຕົາກາອີ່ឧទາບໍ່ຍັງເຕົາຫ້າງຍັງຮົບຈະອາດໃຫ້ເຕົາກາກໍມອງອີ່ແຖມຕິດອັດເຕີໄມ້ມັນກໍມອງໄມ້ມັນເຕົາກາແຖມໄມ້ມັນອັດກໍມອງອັດເຕົາກາແຖມມາໄປອີ່ ពីចែកបងយ៉ាញោមស៊ីស៊ីហ្នឹងញោមណាស៊ីស៊ីចូលកាមេរ៉ាអេអត់បាត់វីដេអូអត់បាត់កាមេរ៉ាបើមិនយូតអាត្មាជួយបានបាត់ពីនេះតែវីដេអូជួយអត់បានបាត់អត់កើតបាត់តោអត់បានបើសំឡេងអាចបាត់ទៅពីនេះបាន ណាគេខ្ញុំសាប់ដីហ្នឹងស្តាប់បាត់បានតាហើយអស់បើអញ្ចឹងបៃតិប្រែឆ្អាតដូចឆ្អាតយើងឆ្អាតបាយវាឈប់ត្រូវការបាយមែនទេអញ្ចឹងបៃតិអញ្ចឹងដែរគឺវាឆ្អាតវាចិត្តវារីករាយវាឆ្អាតវាគ្រប់គ្រាន់ណាវាអត់ត្រូវការអីថែមទៀតណាវាដូចអត់មានខ្វះអីហ្នឹងមែនទេញ៉ឹង យើងរងថ្ងៃដែលអត់មានបៃតិខ្វះត្រូវការរហូតមែនទេណាត្រូវការចង់ចេះចង់ចោះចង់ឲ្យវាអញ្ចេះចង់ឲ្យវាអញ្ចោះដូចថាវាអត់មានការឆ្អែតឲ្យវាមានគ្រប់គ្រាន់វាអត់គ្រប់គ្រាន់វាខ្វះវាត្រូវការដល់បៃតិវាក៏ឡើងមកវាអត់មានត្រូវការអីត្រូវការអ្វីជាងនឹងទៀតវាអត់មានត្រូវការស្តីសុខអីទៀតក៏មិនត្រូវការត្រូវការឲ្យស្រួលអីទៀតក៏វាមិនត្រូវការតោះណា ញញបើនិយាយពីផ្លូវកាយវិញគឺថាវាខ្វះអីមកទំនប់បំរុងរាងកាយក៏វាអត់ត្រូវការខ្វះអីវាអត់មានខ្វះអីវាអត់មានត្រូវការអីមកបន្ថែមឲ្យរាងកាយនេះវាអត់មានអីត្រូវថែមវាល្មមវាគ្រប់បាត់ទៅហើយមែនទេណាផ្លូវចិត្តហ្នឹងក៏វាអត់មានទេត្រូវថែមមកទៀតណាអត់មានដល់ត្រូវស្ងប់ជាងត្រូវស្ងប់ជាងនឹងឬក៏ត្រូវស្ដីសុខឲ្យបានច្រើនជាងនឹងអីថែមទៀតវាអត់មានតោះណាបង ញញចឹងស្រួលល្អដែរបាទហ្នឹងបៃតិហើយញញធ្លាប់ស្ដាប់ធម៌ពេលខ្លះបៃតិក៏ឡើងពេលខ្លះស្ដាប់ធម៌ព្រោះទៅចូលតាមអត្តន័យធម៌ព្រោះទៅបៃតិក៏ឡើងព្រោះវាដូចមកក៏មកខណៈពេលហ្នឹងថាវាចិត្តនឹងរីករាយបើចិត្តនឹងវារីករាយវាឆ្អែតវាសុបាយទាំងរីករាយទាំងកាយទាំងចិត្តនឹងវាថាអត់មាន អត់មានអីដែលត្រូវការបំពេញបថាវាអត់មានជាងកាលទៅព្រឺរោមព្រឺស្បែកជាងកាលទៅទឹកភ្នែកវាស្រក់វាមិនស្រក់ដូចយើងយំទេវាទឹកភ្នែកវាហូររិញរិញហ្នឹងមកហ្នឹងអើពេទ្យតែមានដល់ថ្នាក់យំតូមនោះហ្នឹងយំតូមនោះហ្នឹងអត់មានពេទ្យទេតោះហ្នឹងញោមយល់ទេអឺលោកអញ្ចឹងកន្លែងខ្លះដូចជាគេ ຕົມເພີບອໍຫນັງໃສ່ຫມູ່ສັດຕະເນດໃສ່ເກລົງອັນນັ້ນກໍວີສໍມະນໍສໍມະນໍເວດສໍມະນໍຫມູ່ໄປເຕໄປເຕວີກໍຈະຫມູ່ສໍມະນໍຫນັ້ນຈັດດວງນາໄດ້ຈະສໍມະນໍຈັດດວງນັ້ນວີມີໄປເຕກໍຈະຫມູ່ບານປານແຕ່ມັນອ້ອຍຕາສໍມະນໍສັດຕະມີໄປເຕໄດ້ປານແຕ່ໄປເຕນັ້ນສໍມະນໍວີກໍຈະຫມູ່ຄະແນນໄປເຕວີອາດກໍຈະຫມູ່ໂຕມະນໍບານໄດ້ តោមនោះអត់មានបៃតិទេឧបេខាឧបេខាក៏អត់មានបៃតិដែរចុះណាឧបេខាចិត្តដែលប្រកបមួយឧបេខាវេទនាក៏អត់មានបៃតិដែរអញ្ចឹងបៃតិវាកើតបានតែជាមួយចិត្តដែលប្រកបជាមួយសោមនោះជួនកាលយើងជួបរឿងអីវារំភើបរីករាយខ្លាំងរំភើបខ្លាំងអានោះវាបៃតិដែរកើតជាមួយនឹងសោមនោះប៉ុន្តែបៃតិអាចកើតបៃតិអាចជាអកុសលបានណាបាទ
năng ấy đôi kêu lực là mấy những cái bài tệ và có cho mùi ác xa lại về khóa tao dùng nực bóng phô nào mà nè đó là bây dùng bàn chỗ dùng phơ bì rẻ nhưng mà có cho mùi năng lô phẹt so mà nó về tình yêu có cho mùi lô phẹt à năng miền bài tệ đồn năng đà not start your video before the chừng dốt bán ấy nhìn nhóm chừng bài tệ nó về gì ấy vì nó khăn ông krom mấy cái này này chia tất sắc năng nông krom anh ấy xa mà chia tất sắc anh nhẹ samana chẳng bàn này bờ anh nhẹ samana việc coi cho mùi của sol có bán ạ của sol có bàn có bàn thế đọc to một tiết vì chị ấy tiết vì chị sắp phải chặt tạ xa thề nó nã rồi coi chị phải cần nạc cả chị phải cần nạc cả bờ vì chị phải cần nạc cả vì ọt cơ cực chật năng ọ thề chật na để bà cọp đời bê khá về tình yếu bây tê ọt miền tế chật na để bà cọp đời tô mà nó về tình yếu có bây tê ọt miền này vậy thế việc cần chú mùi tại sao mà nó về tình yêu có vấn đề mình phải cắt oi tại sao mà nó về tình yêu sắp tầm mình phải tệ tệ chọn đấy vâng đôi chị ấy đôi chị có nông chạy tật tài chiến chạy tật tài chiến miền miền ong chiến miền phải tệ ở đây chạy tật tài chiến chạy tật tài chiến miền chạy tật tài chiến ở miền phải tệ tệ và miền tế sọc hạ hay là ê cả kia ê cả à. Chẳng sọc hạ có lẽ nó cứ chia sâu mà nó về tình này nè chặt tập tập chiến cứ chia sâu mà nó về tình này nè có bản thân sâu mà nó về tình này không nóng chặt tập tập chiến nâng anh ăn miền bấy ăn miền bấy tệ tệ toàn ấy quá nè chẳng bàn thà bây tế về các bạn thì chúng mình năng lộ và chúng mình năng sau mà nó về tình yêu năng ai có bản tế ôi tại sao mà nó về tình yêu mình có cách tham biến bấy tệ cực tầng ọt tế vì lên khăn ông chiên năng ai ông chiên năng vì mình tại sao mà nó tại ọt miền bấy tế toàn ấy nhóm ta trong một tí tiết lẹ khả nà tì chạy tổ cả rồi bỏ bấy tế miền lẹ khả nà tì chạy tổ cả ấy khá cứ thì mỗi xăm สัมปยายนะลักษณะสัมปยายนะลักษณะมีการสรอสรายสบายเป็นจัดจะลักษณะบ่เนี่ยสรอสรายสบายเป็นจัดเป็นจัดเป็นคลามทำไมยังแพงเตียดมันตรงนั้นเป็นจัดเป็นคลามเตียดทำไมยังประกายยังสกัดใน đôi kia dân cài, mấy dân cài, cái thông đá cài đây cài ấy mày này nó cài, đó tự dưng được khăn món món vì chơi ta cài như thế, cái anh cái cài sau cái cài thay mà co mò tiền, cái căn là sờ cọt căn là khăn rồi nhé, có cài anh ấy xì cái cài xì ấy, dùng thông đá cài cài đây cài sau cái dùng dây thông này, đặc biệt thằng ngon đấy nó cái cài, rồi rồi bình chất được mà những bình chất bình thơm thèm thế đấy và bình chất dây xung cột này tới việc rô sẽ đập đấy mà này phía xa dưỡng mà này nhìn không dây đưa cho thơm ủa con à mình liêng chan liêng các bạn ấy bởi nhà mình liêng chan tục bởi mình dừng dây là mình liêng chan tới việc có bột có bòi mà này rồi có bột mà cái này à mình liêng chan liêng chân năng tục đạ mình chán mình chân năng liền liêng chan liêng chức năng tục nè tụi bây vì ớt chức năng có dừng dây chức năng này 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 tụi bây miên tay nà liêng chan liêng chức năng tụi bây ớt chức năng có dừng dây chức năng ở vì sôi mọt rồi có liêng chan liêng các ba này rồi nà tụi đây tụi phun bọt đây nhà tụi đây đôi việc của bọt nhà tụi đây chứ đôi việc của bọt nhà tụi đây tụi phun vì vậy tân nông đạo bình rồi tụi bây học tiền rồi phía xa những vì sôi mọt sôi thà chứ nó sẽ thà tại vì sôi กะตึกกะตึกตึกนำมวยนังผอกตาน่ะโดยกะถาโดงดังอาตมามันเอกภาพถ้าญาติโยมคลาสถาโดงเซ็งดังเซ็งอาตมามันเอกภาพเด้กะโดงมันจะดังนูจ้ะอาตมามันเอกภาพเปียนูเวียเวียกลัวตอគ្នាบ่โดยจานกะบานไอ้อาจารย์เซ็งกะบานเซ็งไงอาตมามันเอกภาพเด้บ่อาตมามันเอกภาพถ้าจานเซ็งกะบานเซ็งอาตมามันเอกภาพมามาตามอาตมาโยลมา มือได้มามือให้ข้ามาเกิดปิจารณาคุณไอ้ท่านเปียหนึ่งเมนเชียเปียดตีบิคเนียเตเปียเวตมวยเตวันในยึงยัยปีสรวมหมดสรวมคาเต
đại dương vô biên nó phía đó bậc cao thay là a cha nó mình trẻ a các ba nó mình cho đúng cái nào đông đang nơi cấp bốt nhà nhà sọc cấp bốt cái hàng đông đang và phép đông đang nó xì nhỉ chả nó ai mà đông đang nó phải đông dương thầm đá bàn tay không mặt thiên mà thiên với phải chuộc nó sọc dương còn miên đây đông mà sọc lư đây bàn tay còn là tham tam còn đất tham vì mình ai cấp phép mà mình ai cũng phiền bị đang xem bị đông mà không ai dùng mình dây phiền pi chăng mày nè mai dùng mình dây phiền pi chăng này để đông về với mình phải xem xem cái này đôi đông khá đông phơn à đông phơn kia với đôi thảo đấy tại vì một phép đông là bôi là ngay việc đông chúng mua việc đông bằng việc còn là việc việc bôi việc lấy yên cái này chăng à còn này còn là ngay mà mình vô là phía phía nâng việc xe như thế này mà mình vô là chẳng tại bởi kì vô là ngã nâng bởi mình cái bàn chai chứ không quê khắc hơn sau khi cái bóc bông cái bàn chai bắn mà ọt nào ta ọt sọt cũng đất mà vọt và ờ này vọt và mình vọt cao bì và nà vọt xe và xe nhỏ thì à vọt và vọt tâm mùi nâng mình và lục tật vọt lục tà nâng như nè bà hai thì việc thằng trai nâng việc bà lo ngó lục trà mình bà lo ngay một tiền nà bẹ cổ lo nó đã chôn nát đây rồi ta bẹ cổ lo nó anh này cổ lo nó cổ lo đầm rau nó bẹ nằng đầm rau bẹ kê nó à cổ lo nó kê bậc cao rồi tam bẹ bẹ khăm ai dưng giấy bẹ chập trầm bên năng ảnh ta đã bẹ khăm ai dưng mau chết ta nực hơi đâu tổ lo bắt chuồn mò khnì đâu vậy thảo bẹ nó bị tổn chân đã chôn nát đây rồi ta mà sốt sập bẹ cổ lo nó đã chôn nát mọi trời đấy tôi nói tham ái vô thành chẳng vô lời việc không ai giúp việc pi chẳng những dây pi mát chẳng tại việt nay việt tham môi thì việt khá nâng nay việt tham môi thì những dây pi mát tao được không ai không ăn à không ai xe nhà không ăn xe không ai nhà chết khang không ăn để chết thế nhá là chẳng tới chờ ta tha ở việt tham rau pi à chẳng tới nè anh khôn ăn chẳng khôn anh ta đó tiền nè chẳng những bệnh chất sọc sai vì ọt cơ tốc vì ọt bà vì ọt khoa khát vì ọt trâu ca ấy vì ọt dân ta vì ọt khoa còn lá mà vì ọt miền này trâu khoa còn lá vì mà là môm vậy đấy quay tệ nó vì là môm đối với thầy là môm sờ lo đã tâu nhôm là sờ lo là môm vì thầy là môm nâng mạch là môm nâng trâu ca đạm bao thèm mà thế và rồi trâu ca đạm tực ấy và thèm thế thế vì là môm mà vì mình trâu ca ấy vậy đấy chẳng bay tệ nó mình chẳng này vì là môm chặt nó vì là môm cay nó vì là môm coi nó bị xua nằng bị sọc nằng coi nó tơ cho nó bị sọc nằng cho là môm nằng cho nó tơ này chặt nó vừa bị sọc xua là môm nhưng tao bị ọt rau ca sọc lửa nâng ấy tiệt rau ca ấy và thêm bị nâng mà tao bị ọt mày còn nâng bay tệ đi pi ca dậy chặt tạ bay hạ nạ rạ xá bay hạ nạ miền ca thơ cài nâng chất ở chạy hẹt nhớ nếp vô cài nâng chất chạy vì mình chạy ta chất cái cài rồi là mồm chạy hẹt là mồm ô tô hoa bởi nhân dông cùi tóc bay tệ về cả làng cùi thô vì không ai dưới hẳn cùi thô cho hạt đời mình thô thì thô tăng áo vào chuộc không ai dưới chuộc cùi thô cho hạt đời mình thô đấy chứ cô sẽ là thòm mìa cô sẽ là thòm mìa thử ấy thòm mìa mẹ này mà nè แต่ขมายังจบเปียทางกุยทั่วกราบิงกุยเมนทั่วเลยทั่วต่างอ่ะนะเปียขมายังเออยังกุยจังนะกุยยังกุยจุ่มร้านนกไปเตะเวกาลังดาไปเตะกาลังอัดจังดอกอัดจังไหนอันจกเชิงนะดอกเชิงจังเว้ยอันโดยจีจังกะรากจังกะรากจังแปรตัวนี้วิอัดไม่ยินนะโยเลยเนี่ยกายนี่วิลโมมอะอังกุยต้องวิลโมมซอกซัวลโมมวิอัดเรากายจังเรือจังแปรจังដោះដៃដោះជើងចង់ក៏រោចយ៉ាងហ្នឹងវាអត់ចង់វាលមមប៉ុណ្្នឹងវាស្រួលនឹងប៉ុណ្្នឹងយកលេងញញតនេះអញ្ចឹងបានគេអង្គុយទៅបានយូរចឹងកាអង្គុយរាប់ម៉ោងអង្គុយមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃវាទៅដល់ហ្នឹងមិនមែនទ្រាំទេណាបើទ្រាំអត់បានយូរទេញញទ្រាំតែបានយូរទ្រាំយ៉ាងយូរបានប្រមាណនាទីកន្លះម៉ោងនេះទ្រាំហើយទ្រាំតែអ្នកដែលអង្គុយយូរវាអត់ទ្រាំទេវាស្រួលនឹងស្រួលនឹងអង្គុយហ្នឹងវាស្រួលនឹងអាអេរីយ៉ាបត់ហ្នឹង
chẳng cài để bật ra tới vì sửa lại chặt được đâu không luôn chặt nắng có vì ăn lòng bà vì ăn tôm mà nó vì ăn rau ca ếp xe vì nâng vì ăn rau ca ếp xe vì nâng vì lùm mồm nâng nâng tức chẳng coi chùm ra nó có bao nhiêu đồng coi chẳng cần rồi dừng sạp thô tôi vì cờ bây tệ nâng cờ lòng tôi vì prư rôn prư sạch chặt nâng vì thla xa chẳng cần chặt nâng vì ăn cờ tục vì ăn miền đau cả hai vì ăn miền còn vò lấy toàn hình nhóm nhỏ lấy năng lượng của bạn tích và nhiệt nhôm đã thlop sừng kết bạn đang nhận thlop cô ở xa chuột về khoa miền khoa chuột về khoa còn mình chuột để về khoa chuột bạn tích khoa chuột bạn chơi tao tăng cũng lăng từ té đôi dừng dây mấy chuột cao dừng đập thôi có miền đấy không đang vì tàu mà sơ tàu dừng đập thôi vô chỗ chặt mà sơ tới vì tàu mà sơ năng từ thấy việt thiện mà bình nhỉ tôi nói bảo rồi rồi dừng dây vì cà chua à rom để dừng quên chặt khăn à quay để dừng chọn chua sập để chua mỗi dừng sầm bay đi đi quên chặt quay tệ về cờ là mình phần nó bị thẹn mà quên như tao tôi nói nhìn nhầm nè từ bên nhận coi mình tên tao vật hạt nòng càng coi nòng ca chùm ra thô nhồi nhồi rồi rồi ở về miền cầm lăng tao ở về quay tệ nó về xa chua hay bị chua hay về tăng nó bàn dừng du chiềng chiềng thò mà đà nè dù chiên mặc nhà bao nhiêu này tuần ấy nhớ anh ấy sẽ kì ao mày á ta sụp thòng chạm bông năng vật luôn cái này thật đâu luôn bự được cái này bự rồi hả bự nó ngay giờ bây giờ giờ chuột được nông thố bị cật bị tệ cái này ta tí bay เตะเอาเตะเอาเตะเตะเตะเพียเพียโกจโยเพียปัจจุปทานปัจจุปทานมามีอาการตรีออริริยเจียการะประกอบอาการะประกอบแสดงเจ็งสมแสดงเจ็งมาเวตรีออริริเนี่ยตรีออริริเนี่ยบ่าวิกาจมวยนังซอมมโนให้มีกำลังคลั่งก็วิริริยดอสบายดอตึกภเนจนังวิหิยมาให้จังเตะ นะปรีโรงปรีสบายจังเตอบ่าวิกาจมวยดังไปเตะนังเวมีกำลังคลั่งแต่ซอมมโนให้มีกำลังเต็กวิกาดมวยสดสงบไปจังเตอนั้นสดสงบกายสงบจิตจังเตอให้เตียนเสสะขันธัตตยะปตทานะตทานะมีขันธ์ 3 ได้นอซอลนะเสสะนั้นเตอซอลนอซอลเลยเกสัญญาขันธ์ วิญญาณขันธ์คือโคลนเวียนั้นคือโคลนเวียสิไอสังขารขันธ์ก็ไปเตะคือสังขารขันธ์ก็จังขันธ์ได้ซอล 3 ក្រៅពីเวียนั้นคือเฮ็ดจิตนั่นเองเนาะนั่นคือเฮ็ดจิตใน จัดนึงไอ้เวียนเจตสิกตะ 1 บ่ยินยมเรียนมหาประธานเวียเปียปวนอะไรนั่นเพียจรันมหาประธานเวียเปียปวนนั่นแหละนั่นเฮ็ดจิตเฮ็ดจิตนั่นน่ะมาเนี่ยไปยังเรียนปีมหาประธานนะที่เราเปียปวนอะไรนั่นจรันใส่เต้าจะเฮ็ดจิตในไอใส่จะเฮ็ดจิตในไอนั่นไปยังเรียนมหาประธานนั่นโยนนั่นตกปลาจรันจำมันเต็ม ញ៉ឹងញ៉ៃចឹងដូចអាត្មានឹងចេះមហាប្រធានណាតែកុំតន់សួរអាត្មារៀនតន់ចប់ឯងអាត្មារៀនចប់តន់សួរយ៉ាងហើយណាក៏លោកម្ចាស់ឈានបានមកចេះហ៊ានមុនដែរបើរនោះវាមកក្រោយខ្ចងឯងមានតែខ្ចងឯងរត់តាមមនុស្សខ្ចងវាតរនោះទៅមុនតើណាបងតាណាបេអ្ហ៎បេណេតិណាបេណេតិអ៊ីតិ
nà bay tệ xá sam bay yạn lệ khẩn ná ca yạ chật tạ bay hạn nạ rạ xá ao tệ xẹo và cho bà thà ná ai đến khốt tỉa khốt tỉ cạ khốt tỉ cạ nệ cạ nệ cao khạ nệ cao còn tệ là cọp bê kia ta tệ kia mà tê ta tớ nó chơi nè so to anh chơi so cô chơi học nè nè so to nè mình cô chưa nè nên so cô kia pharana tệ chạ pharana cứ pharana bay tệ nó nè thì trên dương châu là bay tệ pram yang nè pharana nó cứ prư rôm prư sbai nè pharana bay tệ nè hà thọ mà chiết ồ này ở bàn lô bây giờ gọi mà này thoa bàn lột bây giờ không mà chỉ để ai nhang cài những chất ôi chùm ròn lăng nhang pinh nhang cài những chất ôi chùm ròn lăng nhang pinh pro chúa tháp ấy vậy tệ đôi kéo tật nhiên nhóm mà nhiên chạm pinh hay chạm tiền đó đấy vâng chọc chạy đã pinh hay chọc chạy rồi tật đã pinh hay đã pinh hay chọc rồi đã vâng chân cài những chất việc pinh hay cái đó là mồm mà vì ở trâu ca ấy, ở khoa cần lạc ấy, vì ở tô mà nó rừng ấy tiên và thay mà tiên ở đây là môn vậy tệ nụ anh, miền ca cơ lăng đòi ca bên chất khăn ông ở rõm chỉ lệ khăn nạng cơ lăng đòi ca bên chất khăn ông ở rõm năng đây dừng bệnh lưu thầm ấy nhé cứ sọc sài vậy nế sơ bài chất bên chất sọc sài sơ bài bên chất chỉ lệ khăn nạng nông ở rõm nâng bàn này thầm ấy ưu thập về để dừng bị chấm ran đâu samatha kamathan về để dừng chấm ran samatha kamathan miền ai chia rắm nè ưu thập dừng chấm ran cả sân chưa nè dừng chấm ran cả sân chia rắm bát thâu vây mày nhé vợ chấm bát thâu vây chia rắm ấy về nắng chia rắm ờ bát thâu vây chia rắm chẳng nào về để dừng chấm ran rồi lật đầu bát thâu vây tớ bay tế với cả làng cơ lăng prư rôm prư spai chạy cài chạy chật lồ môm sưu nó khăn ngà rõm cứ bạc thơ vây nâng anh tớ nếp bớt nâng anh lưu tớ hò tớ mùi rừng ai ai xây tớ cái đôi chân này rồi tớ dương chuộp mà nô đại chật tì xe lạnh dương chuộp bộ phút chân dương chuộp bộ phút dương thlop tớ sạp thô bóng mà thlop tớ lưu xa vẹ xùm đánh bó vì con xùm bắt nâng nó bê đưa dương tớ chuộp bóng tôl đâu bay tế bê năng miên bay tế bảy tệ sa miên bồ tát năng chia rầm nè bảy tệ chẹt cai chẹt chật năng rầm cứ bồ tát năng này còn đấy rồi gặp về dừng đập thua tới vì yol chol chật đập tới yol chol chật tới vì prư rom prư spai vì pin chật chẳng tắc anh năng bảy tệ năng cả lang miên thua sầm lên thua năng chia rầm năng này còn đấy vâng anh năng hà thảo miên cả lang đòi cả pin chật năng rầm năng chỉ lệ căn nạ và bảy tệ nà miên ca nhang cai nương chất ôi chùm ran lắng, dạng pin chất co, biết thà ôi chùm ran lại nè, men ôi tràn nè, ôi chùm ran lại nè, men ôi tràn đi, bàn này thà phơi ôi vía chất nương vía lo, chất lo à, chất lo chúng ta chất chùm ran nè, sộ mà nè, nhân nhôm này chúng ta sộ mà nè, chúng ta chất lo, sộ mà nè. Sổ mà nè đây dừng đồ bị sổ tao chỉ sò mà nó đồ bị ụ chợ ở sổ tao chỉ sò tao ấy tao chỉ sò mà nó có cứ sập hiệp này chặt đây lo mình chăng dừng riêng đôi hỏi mình đấy sập hiệp này chặt đây lo đó mà tao sò mà nó chăng à bịa thà thua ở chấm rán mà nay thua chặt nó bị lo chặt nó bị ọt cờ tóc chặt bị ọt cờ tóc bị ọt khoai khoai chất vì ở tôm mà nó hả thua ở chùm rờn chất vì sọc nè từ tôi buồn trâu nó đầy sọc chiếc cạch tuần tì nắng miền à ca rạ bà cọt lăng đọc bà nhà bà dô kia và chó tha miền sập hiệp stu làng nắng đôi dương bà lỡ thầm ách cứ miền sập hiệp rì stu làng nắng cứ stu làng đói ca rì nâng anh rùm phơp về khám ai dương thao rùm phơp á mẹ nên nhóm lộp lưu chẳng ấy rụng phơm chật của rụng phơm chật mẹ dân thả rụng phơm
nè cứ rì rì nè stu lang rì rì mà thà ô rụp phớp à ban chuộc bọn ai ban chuộc mọi người rụp phớp ôi ban sđap thuong a nè phụ ru chuộc chật ô rụp phớp nè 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 vì bậy tệ nè ngày khmai jeung nhai sđap tới lơ bậy tệ nè ngày chật đe vi rì rì vi rì rì lang vi stu lang đối sphiệp rì rì đối sphiệp chrẹh tha srọh tha nè thà bậy tệ nè rồi khmai jeung trơn prơ piệ chuộc khnia bậy tệ sọm mọ mình chẳng ấy, ôi nhóm mình bây tệ xong mà nó dàng cây lê nha để bạn nhiệt nhôm chơi mò vọt và kênh bà chạy à thma chả ra này nhớ ra mà nó tìa hò được chẳng bà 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 chụp này bây tệ xong mà nó vì trâu mà dàng đấy mà này nhóm trâu ấy mà này trâu được xa bây tệ với con chú môi xong mà nó về tình này chắc là miền bay tệ miền sòm mà nó miền bay tệ màu gì mùi chắc là bay tệ sòm mà nó nè phần là đo có mọi chia phần lực á có mọi chỗ là chia phần lực đại chỗ nào thì có mọi chỗ là chia phần lực ô nhóm ri ri chia phần lực á bạn bằng ai một lên bạn một chuột à phần lực nó bị chết phật rồi à, phật cái miền đăng ngày tết mấy năm mà này giờ này anh bị chỗ là chiều phần lực anh đang đại chúng làm cô pra đây anh đang na ri ri chọn lực mày chứ vậy giờ mình trâu làm mà bay tệ xong nó sờ bay ri ri chúng ta về khăng ngay chúng ta về bà này còn đó chiều phần lực chất lực bà này ta cho những mơ lục ati bài ở dương tịnh lục tham ấy lẽ khả năng nó về để bay tệ cả là chất còn miền phiệp lư xoàng nó lư xoàng còn miền mưa một môn lại đây mình ngạp hèm hòm ấy rồi nè mày nói gì đó mình mơ ngày thì bày tệ phư xoang và xoang chai chật nó việc phá lõ mà đôi mình nước thì mình sọc hiệp lõ mình nước dương sọc hiệp lõ đờ ấy việc là hà là hôn ấy đờ là hà là hôn thôi cái càng nghĩ ấy là hà là hôn nhưng mà chẳng nó bây giờ chật vì mình bày tệ vì phư thla phư xoang nhưng vì ọt mình ấy trâu mình ở mẹ ngày thì mình ấy trâu nghe dừng ngươi rồi có ngạp rồi gọi ai ai ở đây, toàn đấy. Nhận nhôm mà nhận nhôm sập đập, cua kẹ đằng, sầm lên và thua cua kẹ. Bởi dương u thọ bờ tham này dây thua slot slot đối quật với nhá. Nhận nhôm ngồi để, và này quật dây thua slot mấy thế ăn ngồi để thế nè, mấy này nhận. Tề nó nhận nhôm dương này sập đây thế, còn mà tàu có lấy khác khơi này sập khó chết sập rồi. Nó vọt khá ở chết sạp để cửa kệ xung đánh cốt ở chết sạp. Cốt ra, cốt thơ thỏm ra, cốt nghĩa đây. À, thầm mà mơ đó đăng là cốt ở chết sạp. Vì bố à, xa mặt tập hiệp. Này cả tự tùa vô bịa, nâng cốt tự tùa vô ọt bán. Vì chúng ta đang cốt vì tịch bê chứ. Đó là gì nhỉ? Chẳng cốt tự tùa vô ọt bán cốt ở chết sạp. Đây chúng ta dương với như nghĩa nghĩa bán riêng bán đăng chẳng. Sạp cốt tự rùm lấy. Nó là nhỉ? Slong chất nó ở bên ngôi đây anh tích nè tam chụp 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 cao loay khóc đáp được bưu khá bà nhà được bưu khá bà dùm bô nó ở bên ngôi khóc xung đánh cái này khá chẳng tờ nó quay tệ với cả là tuần này nhỉ bà thamá hôm nay là voi đôi quật đấy nhìn nhóm ngôi gió hay bị bố à chùm râu này và thô để việc đạt tường chất nó việc xinh cái này nhớ lấy vì sra là vì sra là bởi vì vậy bị gelo với những gelo với sra thì mỗi gelo sra là gelo thon khó khăn này chẳng chẳng vậy bình chẳng vậy bị dương đáp được rồi miền biển miền sông mà nó hơi miền bay tệ cả làng và to này chẳng mà dùng chơi là chuột chặt tàu nè mẹ này nhỉ đáp vô là miền bay tệ sra bạn vô miền bay tệ mà nàng coi du chọc cho cái sùng sập chẳng mà tham mày nhiệt nhôm khan vượt chuột nó bật khan chẳng ngay bắt chết đáp tệ rồi chết đáp coi bàn tính nhưng mà phải cho phải là ngược cho dương mơ thật sự hiệp năng tao dương đăng thật con nó sao bắt cho để sao bắt cho lên sao bắt vô lên ờ năng vậy năng vậy thì chặt được việc việc cả lần có một bảy tệ năng vậy chứ lúc thái đôi chiếc cà bột tôm để ri vì ri lo sụp kia vì ở miền sập bồn ở miền sụt rồi còn miền nào có bom cho bảy tệ ở đây vì ri như là mồm mấy bộ việc bệnh nhé bảo ri việc bệnh nhé bà này à vì tôi mà vì mình tôi với vì bình hay à đây vì sụt tôi với cái viêm tuần sụt chúng vì nó bình bực mà là bom như vậy nè cả này
money ấy phần này ta là phần này ta chặt tay chờ rụp là phần này ta mai dương phá phía mình mai dương phá phía phần nát được đấy phần nát là khá xe xe chờ lòng nó thể phần lấy mà vì phần này ta nó còn rau xe xe chẳng phần này ta rồi phần này ta phô chuôn đấy chẳng cơ phần này ta chẳng phần này ta chặt tay chờ rụp cứ chặt tay chờ rụp nâng đây là ắt đây là ó nè mà nói nhóm chặt tay chủ rụng đang đang đò đò bẩn nát năng mau bé mau bị miền tây tệ lư xoang năng tấu chẳng cứ chặt tay chủ rụng nhá rụng đại cần bị chặt hay chặt năng anh chặt để vào cơ rụng chỉ chặt để vào cọp cho mùi tây tệ việc lư xoang năng hà tập phần này ta chặt tay chủ rụng rụng đại cần bị chặt đò bẩn nát nữa nè vào tương lai cơ lang pro chặt để reclano anh chặt để reclano riêng cai từng mũi có miền sập hiệp trong ràn làng cho nên mình nuôi dưỡng để sờ bài chặt rìa chặt ấy po sầm bol rụng riêng cai dưỡng xa đấy và lo đấy cho nên nó hiểu đấy đôi nét khai nó cọc sạt ấy rô bài khoa tật bực là nghe ấy pro pro để gặp là cơn là miền tấu đi sọt la mau vậy mau bị chặt cái viền sau khoa cái bị chọc sau khoa cái kia miền cực cồn cái kia sau khoa làm sao ấy anh nó gọi riêng cài những cái tờ tạm năng này anh nó hạ thai chia chặt tay chữ rút để phần nặt toàn đấy vợ nhớ lấy đôi một cả thoa chẳng một cả thoa phần năng ai mơ bán nữa nè mà nên nhớ là mơ mơ bán mà nặc cọp bệnh mình vào bệnh mẹ nào đấy group bệnh rồi có vào để thoa thai khôn ấy rồi mình vào bệnh vậy chặt tung chẳng học vào vào thì phần chặt tung thành chẳng tại nó phải là môi ngày nào môi chạy đòn ấy phải chạp vay nó quật đầy tập rồi hay mô gạt hoa nó sợ hành chân tiệt ở thế nó cua chọn mơ sát ấy mồm cua mơ ấy chẳng ấy rồi có mục nâng anh mơ bàn khám áo nhu nhu màu ấy chẳng tớ mẹ này nhớ thôi nhé anh ấy chỉ chất tay chỉ rụp nâng anh rụp với cơ bị chất nó phải để chất nâng sọt la phải để chất nâng anh rụp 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 hàng cao nó có việc tạo tạm là ngay đôi dương sắc xa vì ấy vì rừng sạch và cua vậy nó mới này nó do việc đô bô tạo tạm chặt vào vì rồi có trái cầm mày nó mẹ này về đôi việc khăn này về việc sự cứ đặt này nè về chanh bô mà vậy nè về việc nào thầm ná rồi về việc thầm ná để về việc sự cứ đặt này bằng việc vông khăn vông sự cứ đặt này rô khăn này rô chua này về chanh bô mà vậy nè chẳng mà nó dưỡng đôi này mấy anh mơ trái cầm cực đặc nghiệp. Ồ, mà vậy đã lên trái cầm chua được nha. Mà lên làm chạy. Trái cầm, cái hai uốt đặc nghiệp. Nó ai uốt là ngài vì sự cực đặc nghiệp, nhìn thông minh đặc nghiệp đâu, thơ khuôn, cầu đặc nghiệp. Trần nam mơ tại cái la bật đà là bê kịp. Mày bị chỗ trái cầm. Nó ai khám mê nha, thơ mà ngài lên là đạch bài đạch tực, đoàn trượt bình dầu viên. Chẳng như vậy, hai đại văn chẳng nhìn nhóm chăm mơ chưa phải xét à lâu vào bọn sơ xoay mì đi vì chẳng về đây cái lại lội văn rồi có cái đờ hư hà mơ tôi xa đối xa nó về bởi lý chạp một lần nhau mơ bàn mẹ này nè khá tao bọc lôi kê chụp lôi kê rồi có ấy tao bạc bỏ lúc lý chạp tao chạp đó mơ mơ có mấy sân năm ấy màn tì nà bê lại thầm na rồi có bê quật nào thầm nào xa đối xa nó bị chật tay chưa rụp bằng ai nó phải để chặt nó bị phơi thà chặt nó bị lo rồi đó rụp hàng cào nó bị to tạm nằng này đấy từ đó phải cái chạp hơi rụp nó chặt nó bị phơi thà tê đó đấy chặt nó bị miền tây tê ở đấy và cái chạp vai khăn hơi nằng chẳng ăn miền tây tê tê miền tô mà nó cất mùi tô xạ chẳng rụng bị đồ rụng răng cài trong mùi phong đồ po sầm bò lấy nằng này rồi đấy chẳng bàn cái thà thế đầm bay ở về nhé spa ở cà rây thôi khuôn này spa ấy mẹ này nhỉ thôi khuôn này spa nó dụ về nè bây giờ sau miền rộp về là spa chặt về spa rụp rụp riêng cái của bây giờ sau miền rộp bất kỳ ở dưới cha lên spa nhớ spa chặt trâu đã luôn spa spa không riêng khóc vì miền tây chúng ta nó phải khác với spa đây nè để spa đôi lô phe nó lô phe vì spa đây bạn ở cả
vấn đề mỗi tiệt bằng đây mỗi tiệt cứ đăng bao màn không cả sờ bài đấy men ở chỗ sờ bài đăng bao màn không cả sờ bài tiệt men ta hai tầm mà giang à sờ bài những việc mà giang à đăng bao màn ấy mà giang tiệt mỗi tiệt pramacharay những mỗi tiệt pramacharay những cứ vật nó thô đạo vật sa mà vật thô đạo vật sa men sal men ấy những na anh mô tả nó mà du về men ta rừng sờ bài tầm một na sờ bài những việc hạt mùi hay đăng bao màn nó mà mùi tiệt hay pramacharay nè mình cà bộ vật thô nó mà du về nè cha sờ bài đôi những cơ vinh dây mảnh vì bạn ta sờ bài mỗi phần nào sờ bài ở đăng bao màn nó hay men chỉ pramacharay mà nè vì bạn ta mùi nó xây tiết ọt nhớ lắm hay bị chô lại bị chô đây bị nè vinh chô para vinh ai chế lập bài như para mùi lập bài cái này là bài như para mùi bạn là bài ai tiết đa lên dục khóc về khóc về lì dục khóc về khóc về lì anh vi niệm mùi tiệt này sao ta vi niệm đó nè bố à rồi có sài sra thì tao ăn năng tiệt này sra thì tao sài thì tao mẹ này tao có đây chụp ra nà rồi và tao tập lâu năng nhớ lấy bố đồng cha đội mình được ba tầng chặt chặt chụp láng cho vài phần mà nụ anh bạn vọng xung đây nhà ta đã lên vì pro anh về tiệt tông chụp đây chụp dương miền nọc tiền nè dương nọc nọc lên đã lên nhở anh nó hái chặt chụp lên đã lên môi để ta lên môi nè anh về chụp hạt đã lên chụp tô này cả đã lên chụp nó mọi vấn đề chia chia cái gì vậy à ba giờ một mà đờ liên dục đờ này mà để rồi ngay ở lâu cái miền ca nghe về dục về ngày đấy còn đây số tập về dục về lo chuyện về ngày không có lại tệ xã na đó có nó tập về ngày lo chuyện mẹ nói gì nhầm chưa chưa ngỏ đây có đôi cái na đại rossi dục long cha dục vậy đã đặt cái văn nói kia đó cho nó mong đọc mình đọc dục về mình đọc tiếc về nhá chứ nó thua số tập ta à ca rô dụng năng rô thằng ngay nó mùi nào bị sửa chiếc vẫn thế sửa chiếc nè ngay bị sửa chiếc hai sửa chiếc bằng tay ờ là ca nghe dân nó bởi dân mình bật khom ở hơi từng dục tế thằng ngay lắm về sửa chiếc ca nghe rồi bảo nó ca nghe ở mình đo lên nè bọn thật đo lên còn dân nào đó dân thơ ca bây bọn mình chặt thôi chỉ bị nế thì bọn thật đo lên còn một tế à rừng dục có vì mình bật sơ chừng ngay đây được thầm anh dễ chứng nè rồi em chả dùng về mình ta sao rồi ngày ấy ta ai tiết là ca rút riêng cây từng mũi coi chùm ra láng đòi plus vang đẹp sai tao quên riêng cây sai chất nó việc plus vang chất nó việc lo sơ bài đi đi chúng ta ai tiết với Obama group đi ăn Obama đi Obama Obama ấy ở bà mẹ tha bọc con này đào prey đào cầm bông hạt nơi ban chuột nâng bọc con nào mà nè hái ban xã tua rộ còn lại đào miền tật ra bị ban lư tha nóc nông prey nít phô pinh cả đời đam chơ thông thông đỏ tràn hai tham tiền miền sát thông mà chết đã thông mùi phòng quát có miền ca pinh chất miền cầm lăng chất lăng liềm nút quạt phơ đồng nào chú tà rộ sát tật nụ hai có ban khơi nợ bọc con đã trở lập bình ngục tật nụ miên ca tổ tức tổng quốc nâng xây xạ trẻ đàm. Có miên cầm lăng miên dịch ở đây rỉ rỉ làng. Làng nâu bê đà tổ đo bài xa ra tực nốt. Có ban khơi nâu tực thla đa bỏ đặc. Đôi cà chú mùi ẩn lơ đôi phép xa bóng phồng. Ờ. Chẳng bây tệ. Bây thêm bây tệ. Bây tệ hay là sọc khá vì khó khăn này. Bỏ sọc khá đôi chì nẹ để bán. Phật tực. Kriệp tực. Quay tệ nắng bà này thật còn để ủ thỏa dựng đờ khăn ông prey đờ khăn ông prey tớ vì nơi họt ngay tớ vì cao phong vì nơi họt phong tớ sệt tực đòn tớ sệt tực tớ khơi kì đờ máu chuộc kế xua là khăn mốc miên tức ấy xua kì nhé tớ kì thấu mốc nó tức lõ tức tưng thì chịa xua thla trâm tập nắng tôi bây giờ ở toàn ban phật ở đây có dương xa bài chật ở đây vậy rồi đi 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 đi
hộp tức tòa cả đời. Và mình đôi sát nó rũa nè nhìn nè. Sát nó rũa. Hà thà vê, vê tạ rà này nó rũa. Vê tạ rà này tưng tức cọt. Sọp lưới rồi bệt. Và vê tạ rà này nó rũa nắng. Nó khăn nó rũa miền tưng. Nó bê sát nó rũa nắng sợi tức khăn. Đau khăn đòi lâu hạ công phi nó rũa nắng phương chè. Nâng đào khăn tao có khơi nó tật tầng nâng hô tao mơ tao tật hô lưu xùm lên tật dương mên tên tật khả xùm bái chất phát nó ruộng bái lột họ tao mên này nè tật đó tật trình càm nâng rừng mùi mùi tiết tật đó à đôi thòm đá dương ta mật tầng mật ấy mình miên smau miên ấy mình chăng mên này miền smile miền ấy anh đang sát ta mộc của bật vợ anh từng trăng trăng sát ta mộc của bật rồi sát nó ruột anh ruột tới mày chưa một ruột đồng một đạch đai đai chân đạch ba là miêu liệt không từng nắng à từng đời còn mưa tao khơi thà khơi là cua chọn kẹp chọn phẳng nó vì tao chỉ từng cọt bây giờ nhớ đôi từng acid dưỡng khăng nhưng từng acid thứ ba là lìa chứ nè chúng tôi có về tận nhiên cái này rồi đấy nhở rồi này rồi anh đang sẵn rồi đang ở mình phải tệ để dừng bàn này và dừng rồi dừng đào tao lưu lên chứ dừng đằng này đôi chút mà lọp lần nồng nòng á cái gì các bạn spin này nó xem riêng qua spin mà long đâu chay vậy chay hot hot căn dù dù tao cả căn từng mà đó có thôn này tại vì thong diêm nó có trong tao quật cho ông đó vì thôn vô tao thong diêm vô ông chẳng rồi tại miền tật chật hả đó lớn cho ba chỉ miền tật này là xua cái mò thằng miền tật cái miền tổ tiên ra răng đi ra không cái đó mò miền tật cái miền răng đi ra rồi bị đo riêng chật tới lư xung đây tật hồ xa xa cho ô miền công lăng tao miền công lăng tao nữa anh đang mau về mau bị bậy tệ mẹ nói gì nó và ăn miên bay tệ thế đề vậy u đó bao nhiêu học lăng đào lăng học lăng su cái miên tật ở thế lơ nó miên tật không miên tật ấy thế nào ngay được chết ố ngay nè chào bà này mẹ nói gì nó vì ăn miên bay tệ cả lăng rồi sao nào dương đường ban tật dương đường ban ngụy tật dương đường ban khơi tật nhưng vì ăn miên chứ bay tệ vì ăn miên chứ thông rồi gì ăn miên cái lăng này toàn đấy vâng nè bây tệ năng chẳng coi em bị bàn lử nè coi bị bàn lử hà nó không phải nụ ánh vô quên tự đòi đòm chờ thông thông mà nè đòi tràn hay tham tưởng miên sạc thông mà chiết là thông môi phong quật của miên ca bình chật nè để đòi tao nè phong nơi hóa của miên ca bình chật còn bây tệ cả lắm miên cầm lăng chật lăng phliêm miên cầm lăng chật lắm nà có thơ đầm nơi chú vô tàu rốt sạc tức nụ ánh hãy có bàn khơi nó bục cố đa tự lọc ẩm phí ngu tực mà quên miền xâm phuật tự tực tực bà xây xạy cái đó người ta có miền gồm lăng chật gồm lăng chật xây cái đây rì rì cái lăng nó phê bàn tự đo các bài xạc tực nó phê tự đo tiết khơi nó xạc tực nó mục tiết nà có bàn khơi nó tực thla đại bật đập đòi ca chục muôn lơ đòi phiếp xọc bằng prong tiết nóng quay tệ cả lăng nó sự bài đi đi nó tụi bây một tuần bán chó cả đòi mẹ nói nhớ nhớ lấy tụi bây một tuần bán phát cả đòi nó có sự bài đi đi nó chứ chứ sự phiếm này bởi tệ lô mày cha bầm prong ăn miên bật tỏ hết tiền ờ nè một màn lực bạn tầm bình tờ ra lộ bạc đó em anh thấy bật đi toàn lộ rồi phải lại khởi không đấy. Chẳng toàn đấy nhóm bữa đó. Bắt chấp thàn, akara bạc cọt lang đập vào nhà bao nhiêu kiểu cho phiếp stuk tàu đạt lang, đạt lang stuk tàu đạt lang đó. Đôi chia, cái gì? Đôi chia trở lại, muộn, đạt đạt muộn, đạt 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 đạt
ແລະនៅលើបើលើថែមលើផងអីចឹងដែតទឹកមកឬក៏គេថាឡាញដែតទឹកចឹងមិនបានដល់លើណាថាឡាញដែតទឹកដូចដងដែតទឹកបើដែតមិនដល់លើហ្នឹងហ្មងបានដែតលើទឹកអីមិនដែតអីមិនដល់លើហ្នឹងហ្មងបានដែតលើទឹកអីមិនដែតអត់ដែតពេលលិចពីច្រើនយើងហានដែតទឹកដែតបើអញ្ចឹងក៏បានបើអញ្ចឹងវាចិត្តយើងវាស្ទុះឡើងចិត្តយើងវាស្ទុះឡើងវារំភើបពីក្មេងរំភើប ខ្ញុំរំភើបចង់ហើរជើងហ្នឹងណាចង់ហោះជើងហ្នឹងចង់ផុតជើងពីដីរំភើបហ្នឹងខ្មែរយើងប្រើអញ្ចឹងគឺបៃតិនេះវាមិនដែតវាស្ទុះឡើងដូចជាតឡាចដែតទឹកអញ្ចឹងវាពេលប៉ោលពេលប៉ោលហ្នឹងណាខ្ញុំវាមានតធ្ងន់អីមែនទេបាទដូចដងទុំដែតទឹកឯងពេលប៉ោលពេលប៉ោលអញ្ចឹងតាចឹងបៃតិ 5 យ៉ាងណាបៃតិមាន 5 យ៉ាងទី 1 ໃສໃດໄຕອໃຕອອນຕິມາຂ្ញາອັນນະບາຂ្ញາຍັນຍົມສດັບທົວສດັບທົວໂຕສດັບຄືຈົກຈັດຕິມາຂ្ញາຄືຄືສະບາຍຄືລົມມາຂ្ញາສ្រើບມາສ្រើບຈັ່ງເດີ້ຕຶມປືລົມປືສະບາຍແລະກໍລັງມາດອມມາກາມາຂ្ញາມາຂ្ញາຢູ່ຢູ່ມາດອງຢູ່ມາດອງຈັ່ງເດີ້ໄປເຕນັ້ນຫາຄົດຄົດຕະກາໄປ ខុតកៈខុតកៈនេះបន្តិចបន្តួចណាបន្តិចបន្តួចខុតកៈតែញាតិញោមគុំតើមើលខុតកៈនិកាយក្នុងបៃដកមួយនិកាយមួយឈ្មោះខុតកៈនិកាយខុតកៈនេះប្រហែលបន្តិចបន្តួចក៏ប៉ុន្តែតើមើលបៃដកខុតកៈនិកាយច្រើនអញ្ញោមិនដែរច្រើនមែនតិចណាតែច្រឡំអូខុតកៈនិកាយប្រហែលជាបៃដកហ្នឹងមិនដែរបន្តិចអត់ទេខុសធ្ងន់ណាស់ មើលខុតកៈនិកាយច្រើនអាត្មាសំដែងរាល់ថ្ងៃក្នុងខុតកៈនិកាយហ្នឹងតារាល់ថ្ងៃរូបិតរាល់ថ្ងៃអាត្មាសំដែងបីដល់លេខប្រហែលចាំហ្នឹងហាក់4ហាក់4នេះខុតកៈនិកាយខ្ញុំស្ដាប់តមកព្រឹកមកប្រសូតមកប្រសូនជួយកាលអាត្មាសំដែង4ថ្ងៃ5ថ្ងៃហ្នឹងມັນចប់មែនទេតិចឬច្រើនបើតិចមិនតិចទេឈ្មោះខុតកៈក្នុងនោះមិនតិចទេ បើយើងប្រើតាមពាក្យថាបន្តិចបន្តួចក្នុងខុតកៈតោះហ្នឹងគឺព្រឺរោមកខ្ញាមកខ្ញាបន្តិចបន្តិចហ្នឹងបាត់ទៅតិចមកបន្តិចបាត់ទៅបងទី2ខនិកាបៃតិសិកដីត្រេកអអីគេមួយខណៈមួយខណៈប្រកាសដូចជាផ្លេកបន់តិចបន្តិចតាំងនៅមិនបានយូរទេប៉ុន្តែនេះវានឹកវានឹកចឹងឥឡូវឥឡូវម្ដងមកកាលមកណាដល់នេះវាមកខ្ញាមកខ្ញា ខ្ញាអញខ្ញាទៀតមកខ្ញាអញខ្ញាទៀតដូចផ្លេកផ្លេកមតុលមកឆ្វាច់មកឆ្វាច់មែនទេញោមចឹងហ្នឹងដល់ព្រឺរោមអីចឹងអាលោកម្ចាស់បើព្រឺរោមដូចតែខាងលើដូចតែគ្នាគ្រាន់ថាវាកើតឡើងច្រើនដងតិចតូចអង្គុយមកខ្ញាតិចទៅតិចមកទេមកខ្ញាដូចផ្លេកមតុលវាមកមកឆ្វាច់មកឆ្វាច់ចឹងហ្នឹងតោះនេះបើយើងព្រឺរោមព្រឺស្បែកមកខ្ញាទៅមកមកខ្ញាទៀតមកតិចមកមកខ្ញាទៀតមកតិចចូលរំភើបមកខ្ញាទៀតមកតោះនេះ
và chúng ta dừng sắp thua rồi dừng coi chúng ta sẽ mát thị tới vì mò mọc nhà mò tiệt vấn đề vì mò tận tinh vì bàn dù thì tích tốc bạc tử hình tử tích mò tiệt tích bạc dù hình mò tiệt nà khả này cá vấy vậy thì khả này cá những bà thấy thật là khả nạ được không ai dừng xên chẳng khả nạ và này không ai dừng khả nạ tầm đoàn bà chọn khả nạ tôi sẽ mẹ xên chẳng khả máy này đã lấy tổ rồi đã lấy tổ rồi khả này cá cứ vì mà nó biết không ai dừng xuân là khả nạ này sẽ lại vậy nhưng mà nó bị đoàn được trả đoàn sẽ lại vậy khả này cá nó cứ khả nạ tôi nói bớt nên cứ bài tệ có những là bài tệ o mùi khả nạ đấy mùi khả nạ đâu tệ tớ bạt tớ tình mò tiệt tớ bạt tớ mò tiệt tớ đôi lình tôi là mà choạch chẳng được tại vì nhược chiêng khang lơ ấy và nhược chiêng lơ đấy mà đo mà ca du mà đo ngay đấy ở đây mà chạm nó chờ đo ai tiệt tí bấy ao cần tất cả bài tệ sẽ đây trời o mùi sợ bọ anh đi bán dư cổ rồi mùi sợ bọ không ai cho đoàn phía mùi sợ bọ bây giờ bán dư chẳng anh ấy bán dư chẳng lơ
à còn lời việc khi việc bật đánh cái này làm đạp vậy nếu bạn tích tao bật tao chu tao còn mò tiền mà đo đo này mò về mò được nhược mà đo đo bên đấy việc tăng nó bạn du chừng hàng lời toàn đấy tao cần là cả bạn mùi sờ bọ những tờ mùi sờ bọ bạn đi du còn này và mùi sờ bọ miền à ca đã và còn lăng đôi chỉ tức rồi lố bọ tục trắng hơi có bài tàu nhôm châu mờ lục sầm bọt tôm một lớp một bài sụp từ bài một lớp từ bài sầm anh đang về về du chương lên tô đấy du chương à rồi lục sụp trắng lớp như nó bài trời lớp bài trời từ bài lên tô mạch phát mẹ này nhỉ rồi đấy nè chương về về bàn riêng du tịch à prurom prus bài ca sao cai sao chật ca chật trong việc làm phơ ri bàn du tịch bạn mùi sợ bọ. Đó tí buôn ốc bên kia bày tệ. Ốc bên kia nó cứ trầy ọ khlăng. Trầy ọ khlăng. Đôi dương thai chọn chọn họ chọn đẹp đó nè. Vì xa lắm. Vì xa khlăng. Nè đó là ai nhăn cài ọ đẹp bà. Đôi bộ phụt. Đôi bộ phụt. Đôi bộ phụt sát đẹp bọn miên bộ chôn bộ phụt vô xá. Bọn mân tâu ấy. Nhìn nhớ. Phật và sao bảo mình tâu vì thi trọt bình thường cơ mình ấy trọt bình thường cơ cho môi bộ bày đà nó bình chân tâu bộ bày đà vô tờ tâu trọt bình thường cơ ôi phì liền nó nào mơ đã cổ một lục bình nó cổ một lục bình nó bảo ông tùm lộ điên nên cái chân tâu mơ lấy cái rốt tâu mơ lọ tâu tục bọn nó mõng ai bà hài đó lại nữa đạch có rồi con sạch miền rừng ấy đạch có bọn à việc chọn sự bài play luôn tôi chờ bọn nó mong ảnh bọn nhiều lắm nó mong ảnh bọn scout đây ngọc ngặt vì vậy ngặt chăng mình ảnh như ngọc ngặt mà nuôi dưỡng cái nó mình ảnh ngọc ngặt đấy mẹ này nhở chứ mà bọn ao bị khô nó có mồi nào cho mồi khné này mồi khné chỉ chế khné miền rừng bên đây nó tại sao mai này mình ảnh có bá đấy nè mẹ này cũng bệnh tập bắt tu sập phong, tập mình ai nhau tập bắt tu sập, nó là wall nung tu sập, tập bắt tu sập phong, rồi mai muốn tập mình ai nhau mình ai chơi chơi, lục lục cha cái na song su tây lục cha, yes sir, rồi tăng thà lục cha tha ở dương miền bay tê dương chạy chạy cai chạy chân nâng miền cái bay tê cà lăng nâng dương prư rôm prư sài cho bê để tha ở mà tha phần lốp rồi có bê ở triết để dương là ngắt mà này anh tấu dương riêng miên là rõm vui tha prư rồi khi này nâng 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 bây tế này prư mùi tô sạ khlai tô sạ khlai tô sạ khó khăn đi à nó kinh phạch ngọt à mỗi dương sạp thô vô rồi dương rồng phơ prư xa vì những phụ khai cho nên phụ như môi tổ sạm môi lịch chật cái là nà ọp con cha đang lo rồi đại sạch lạc ổ tiết mà bàn bày tệ mà bàn bày tệ cha bà sân kia mình xuất cho nà chứ nào lại ta mà ta bàn bày tệ ồ anh bàn bày tệ tạm bớt khai khói xa cho nà bàn bà xa ấy tên ta phía bình nia lụng chật phía bình nia chứ tao là ta anh chẳng phía bình nia hay bên á nhưng mẹ rõ môi riêng khai cho về phụ สมาสบานไปเตะเตะมาเอามาจัง